Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Evet, bugün sizlere bu görmüş olduğunuz modelin anlatımını yapacağım. Bu çok beğendiğim bir modeldi. Birkaç yerde gördüm modeli. Şimdi çok kolay, çok basit ama görüntüsü de çok güzel. Umarım sizler de beğenirsiniz. Mutlaka sizler de görmüşsünüzdür. Şimdi şöyle motifleri tek tek yapıyoruz. Bu arada tersini gösteriyormuşum ben. Burası düzü. Motifleri tek tek yapıyoruz. Sonra da buralardan birleştiriyoruz. Şimdi 4 parçayı yaptım. Önce iki tane motifi şuradan birleştiriyoruz. Sonra yanına bu motifi ekleyerek geçirdim. Diğer yanına bu motifi ekleyerek geçirdim. Uzun bir runner da yapabilirsiniz bununla. Yatak örtüsü yapabilirsiniz. Yatak örtüsü modelinde görmüştüm aslında ben. Daha kalın ipler de kullanabilirsiniz. Ben şöyle Aliza Diva'nın ipleri vardı elimde. Onlarla yapmaya başladım. Şimdi ortadan başlayalım en azından. Yani çok kolay, zaten sadece trabzan yapıyoruz. Şu ovalliği veriyoruz. Ortadan başlayalım. Sayıları bilmek tabii daha kolaylaştırır işimizi. Bu arada tığımda 2,5 milimetrelik bir tığ, 4 numara 2,5 milimetre diye geçiyor. Ortadan sihirli halka yaparak başlıyorum. Şöyle parmağıma doluyorum. Tığımı aldım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum başlangıçta. İkili trabzan yapacağız ama başlarken 3 tane çekiyorum. Burada gerdirme olmasın diye. Şimdi tığımı doladım. Halkanın içine giriyorum. 1, 2 de çıkıyorum. Tekrar doladım. 1, 2 de çıkıyorum. Evet, parmağımızı çıkarabiliriz artık buradan. Zincirle beraber 3 tane trabzanım oldu. Şimdi 4, 5, şöyle çekelim. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, pardon çekemedim, 13 oldu, evet, 14, 15, 16, 17 ve 18. Tekrar bir sayıyorum şimdi. 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Evet. 18 tane trabzan yapıyoruz. Şimdi şu ipimizi çekerek burayı sıkıştırıyorum. Ve hemen şuradaki yuvaya batarak başlangıçtaki şu şekilde birleştireceğim. Yalnız burada şimdi ip değiştiriyoruz. Şöyle bir rengim daha var. Birleştirirken arkadaşlar tığımı buraya geçiriyorum. Buradan bu ipimi alıyorum. Beyaz ilmekten çıkartıyorum. Beyazı da sıkıştıralım. Ve hemen 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Şimdi ipleri ben kesmiyorum. İpleri kesmeden arkada hep dolandırarak yaptım. İsterseniz kesebilirsiniz de. Şimdi burada kesip tekrar bir beyaz bir kiremit, bir beyaz bir kiremit gidiyor çünkü. İsterseniz kesip her sırada takabilirsiniz. Şimdi 5 tane zincir çektim. Tığımı bir kez doladım. Tam bu birleştirdiğim noktaya tekrar batıyorum. Bakın hem beyazı hem de bu kiremit rengini alıyorum buradan. İkisini de arkada gizleyeceğim. Bir trabzan yapıyorum. Aynı yerde olması lazım bu iki trabzanı. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Tığın başını doladık. Bir sonraki trabzan yuvasına batıyoruz. Şurada atlamayalım. Bir sonraki trabzan yuvasına batıyoruz. Şu iki ilmeği tekrar aldık. Bir trabzan. Bir zincir. Bir sonraki yuvaya batıyoruz.
bir trabzan. Şurada bakın, başlangıçta aynı yuvada 2 trabzan olarak düşünün. Bu 2'den sonra bir iki tane daha yaptık. 8 tane yapıyoruz. Bu 2'den sonra. Şunları saymıyorum, baştaki 2'yi. İkisi aynı yuvada çünkü bunların. Sonra 1 2 diye sayıyorum. Hep bir sonraki yuvaya batarak devam ediyorum. 3 bir zincir, 4 bir zincir, 5 bir zincir, 6. Bakın, beyazı hala getiriyorum. Artık diğerini getirmiyorum, birleştirdiğim ipi. Beyaz sonuna kadar gelecek. Evet, kaç dedik? Şu 2'den sonrasını sayıyoruz. 1 2 3 4 5 6 oldu. 8 tane yapıyoruz o 2'den sonra. 7 bir zincir, 8. Şimdi her bir yuvaya 1 2 3 4 5 6 7 8 tane yaptık. Dediğim gibi şu ikisini saymıyorum. Şimdi buraya bir tane daha böyle V yapacağız. Aynı yere 2 tane batacağız. Bir zincir, buraya batıyorum, bir trabzan yapıyorum. Burada 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Yani şuralar köşelerimiz. Bu ovalliği veren köşelerimiz. Bu 2 tane V'nin kenarında 8 tane trabzanım var. Bu tarafa da aynı şekilde bir zincir. Şimdi hemen bir sonraki yuvaya batıyorum. Şu beyazı unutmuyorum. Devam ediyorum buradan. Bir zincir, bir trabzan, yine 8 tane olacak. Şu V'den sonra 2 oldu. 3 4 5 6 7, tam şöyle dibine batıyorum, buranın da 8. Şimdi bir zincir, buradaki V'nin zincirle çıktığımız yer burası, 5 tane zincirle 3. zincirine batarak birleştiriyorum. İkinci zincirine, daha doğrusu 3. zincirine demeyeyim. Şöyle bir aşağıya batalım. Pardon, batamadım burada. Evet, tığımı geçirdim. Şimdi bu ilmeği almıyorum, bırakıyorum, beyazı alıyorum. Buradan geçirip tığdaki ilmekten de geçiriyorum. Burayı bu şekilde birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle, şimdi de bu kiremiti gezdireceğiz arkada. Hemen ilk boşluğa, yani burada V vardı, aynı yere battığımız, buraya giriyorum. Şöyle ipimi taşıyorum önce. 2 3 tane zincir çekiyorum. Bir doladım, aynı boşluğa bir tane daha trabzan yapıyoruz. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 doladık. Aynı boşluğa tekrar 2 tane daha yapıyoruz. Buralar dediğim gibi köşelerimiz. Burada da aynı işlemi yapacağız. Şimdi hiç zincir çekmeden her boşluğa batarak 2 tane trabzan yapıyoruz. Her boşluğa 1. Bu arada ipimizi yürütmeyi unutmuyoruz. Tabii yürütüyorsanız, isterseniz dediğim gibi kesip birleştirebilirsiniz de. Şöyle arkadan devam ettiriyorum. Yani bunun bir amacı yok aslında, örgüye bir şey katmıyor. Sadece kes birleştir yapmamak için bunu yapıyorum. Her boşluğa 2 tane ikili trabzan yaparak diğer köşeye kadar geliyoruz. Bir sıra beyaz, bir sıra kiremit rengimiz var. Farklı renklerle de çok güzel olur. Hatta tek renk yapıp birleştirmeyi farklı renkle yapabilirsiniz. Öyle de güzel olur.
Evet, şimdi diğer köşeye geldim. Buradaki V'nin içine giriyorum şimdi. Bir, iki trabzan, burada 3 tane zincir, tığ dolayıp aynı boşluğa 2 tane daha yapıyoruz. 1 ve 2. Evet, şu köşelerimiz tamam. Şimdi yine tığımızı doladık. Her boşluğa birer tane yaparak devam edelim. Pardon, ikişer tane, birer tane değil. Her boşluğa 2 tane trabzan yaparak başlangıç noktasına geliyorum. Şöyle tutuyorum bu ipi de, gayet rahat geliyor bu şekilde. Ama onu çekip gerdirmemek lazım. Şöyle kontrol ederseniz. Bu şekilde aslında biraz fazla ip yiyor ama ben şimdi küçük bir modelde gösterdiğim için böyle bir şeye uygun yapabiliyorum. Ama tabii daha büyük şeylerde bu kadar ip harcamaya gerek yok. Onlarda da nasıl çalışıyoruz? İşte ortaları yapıyoruz önce hepsine. Sonra şu ikinci sırayı yapıyoruz hepsine. Daha fazla motif yaptığımız zaman böyle tek tek hepsini birden yapmıyoruz. Evet, sona geldim. Şimdi son boşluğa da 2 tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi köşelerin dışında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane bu tarafta. İkilileri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, şurada bir boşluğum daha var. Oraya da yapıyoruz. 9'uncu da yaptık. Ve birleştirirken şimdi buraya batıyorum. Başlangıç noktasına bu ipimi buradan aldım. Beyazın içinden geçirdim. Şu iki tarafın sayıları aynı olacak arkadaşlar. Bu tarafta kaç tane yaptıysak bu tarafta da o kadar yapmamız lazım. Şuraya bir daha sayacağım ben şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, evet 9. Şimdi beyazı arkaya atıyorum. Diğer renge geçiyorum. Evet, buradan 1, 2, 3 tane zincirle çıktım. Boşluğa batıyorum. Bakın şurada birleştirdik zaten. Şuradaki boşluğa batıyorum. 1, 2, 2 trabzan, 3 tane zincir, aynı boşluğa tekrar 1, 2 trabzan. Şimdi sırayla her bir yuvaya batarak ilerliyoruz. Şurada şöyle ilk trabzanın tepesine şuraya batıyorum. Bu arada tabi beyazı getiriyoruz, yine onu unutmuyoruz. Ben unutmuyorum daha doğrusu. Her bir yuvaya birer tane trabzan yaparak ilerliyorum. Evet, şöyle yapalım. İplerimiz karışmasın. Hiçbir trabzan yuvası atlamadan her bir yuvaya birer tane trabzan yapıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi köşeye geldiğimizde de köşede 2 trabzan, 3 zincir, tekrar aynı köşeye 2 trabzan daha yapıyoruz. Yani 4 tane trabzan yapmış oluyoruz köşenin içine. Evet, köşeye geldik.
2 tane burada trabzan, 3 tane zincir ve tekrar 2 trabzan daha yapıyorum. Şimdi yine şurada bakın, ilk yuvaya, şuraya atlamadan hemen ilk trabzanın üstüne batıyorum ve tekrar sırayla her birine batarak diğer köşeye kadar, başlangıç noktasına kadar daha doğrusu geliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bu sırayı da tamamladık. Şimdi köşeden köşeye arkadaşlar, köşedeki 2 taneyi de sayıyorum. Buradaki 2 taneyi de 26 tane trabzanımız var. Bu tarafta da yine köşeden köşeye 26 tane trabzanım var. Evet, tekrar şimdi birleştirelim. Birleştirirken yine burada artık bunu bırakıyorum. Diğer ipime geçeceğim. Şuradaki yuvaya batıyoruz. Zincirle çıkmıştık. Zincirle trabzan üzerinde şöyle bir yuvamız var. Buradan birleştiriyorum. Pardon, özür diliyorum, pardon. Beyaza geçmiyorum. Burada bir sıra daha aynı rengimiz var. Şöyle. Geçiremedim. Pardon. Beyaza geçmiyoruz. Aynı renkle devam edeceğiz. Çünkü şuradaki kalınlık o şekilde oluşuyor. Onu unuttum. Evet. Şimdi aynı renkle birleştiriyorum. Aynı bahsettiğim yerden bir tane zincir çekiyorum. Buraya tığın başını bir kez dolayıp şimdi birleştirdiğim noktaya batıyorum. 3 ilmeği birden çekiyorum. Bir doladım. Bir sonrakine batıyorum. 3 ilmeği birden çekiyorum. Köşenin içine giriyorum. Bir doladım. Köşenin içine de 2 tane yapıyorum. Bu yalancı sık iğne dediğimiz sık iğne. Tığın başını doluyoruz. Üçünü birden çekiyoruz ilmeklerin. 1, 2, 3 tane zincir iğne, bir doladık. Aynı boşluğa batıyorum. Bunu tabii ki farklı renkte de yapabilirsiniz. Ben böyle hoşuma gittiği için sadece böyle yaptım. Aynı renkle gittim. 2 tane tekrar yaptım. Bir doladım. Hemen bir sonraki yuvaya. Şuraya. Yani tam şuraya değil, şöyle batıyorum bu sefer. Bir doladım. Her bir trabzanın tepesine aynı trabzan yapar gibi komple bu şekilde dolanacağız. Köşelerde de yine 2 tane yapıyoruz. 3 zincir çekip tekrar 2 tane daha yapıyoruz. Trabzan değil, yalancı sık iğne yapıyoruz bu sefer. Evet, bu şekilde komple bir kez daha dolanalım. Evet, bir sıra yalancı sık iğnemizde gittik. Şimdi başlangıç noktasına geldim. Burada artık diğer renge geçeceğim. Birleştirme noktasına geliyoruz. İlk yaptığımız sık iğnenin üzerine diğer rengi alıyorum. Tığdaki ilmekten geçiriyorum. Bunu alırken şimdi içeride gezdirdiğim için şöyle biraz düzeltmem gerekecek. Çektirdim çünkü. Evet. Şimdi beyazla örmeye devam ediyoruz. Şimdi bu sıramız da son sıramız olacak. Artık bunu kesebiliriz aslında. Sonra keselim. Şimdi şöyle yapıyorum. Buradan başlamıyorum bu sefer. Tığımı boşluğun içine kadar ipimi daha doğrusu. Bunu beyazla yapmayalım. Niye burada ben böyle şaşırarak anlattım şu an bilmiyorum. Birleştiriyoruz. Şöyle birleştirelim. Aynı renkle birleştiriyorum. Burada ip taşıma yapacağım şu köşeye. O yüzden aynı renkle taşımam lazım. Bu şekilde beyazla taşıyamam. Şöyle geliyorum her bir yuvanın üzerinden. Boşluğa geldim. Evet, boşlukta yapıyorum şimdi aynı işlemi. Beyaza geçme işlemini. Boşluktan aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Şunu da sıkıştıralım. Sonra keselim. 1, 2, 3. 3 tane zincirle yukarı çıkıyorum.
Tığımı doladım. Artık bunu gezdirmiyorum çünkü son sıra yapıyoruz. 2 trabzan, 3, 4 zincir. Bu son sırada burada 4 zincir çekiyorum. Tekrar 2 trabzan. Şimdi yapacağımız işlem şu. Aynı şu rengi dolaştığımız gibi bir sırada komple artırma eksiltme yok. Sadece köşelerde yine 2 tane yapıyoruz. Arada 4 zincir çekiyoruz. Komple bu şekilde dolanıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim ben yine tek motifin nasıl oldu. Sonra birleştirelim. Buradan hemen yuvanın içine giriyorum. Bu şekilde örüyorum. Komple trabzan yapıyoruz. Başka yapacağımız hiçbir şey yok. Yalnız sayısı şu köşedeki 2 taneden başlayarak saydığımızda diğer köşedeki 2 taneyi yaptığımızda 32 tane trabzanımız olması gerekiyor. 32 tane trabzan olacak. Şuradan buraya kadar 32. Yani bu sayıya dikkat edelim. Olur ya yani sayılar hep aynı giderse zaten saymamıza gerek yok ama eksik batarız. Şu köşelerde dönüşlerde fazla batarız, bir şey olur. Bu en son sıranın sayısı önemli arkadaşlar. Bu şekilde komple bir motifi bitiriyoruz. Evet. Şimdi şöyle bir motifi bitirdim ben. Bakın bitmişi bu. İlk motifimiz bu olacak. Sadece buradaki tek fark şuralarda 4 zincir çektik. Buraya kadar 3 zincir çektik. Şimdi şöyle birleştirdiğim parçalarda örnek göstereyim. Mesela bunu buraya geçireceğiz. Şurayı örerken birleştirmemiz gerekiyor. Ya da uzun yapacaksanız önce 1, 2, 3, 4 atıyorum 5. Şöyle tek tek sadece şu 4 zincir çektiğimiz boşluklardan şunu da ekleyerek, tabi örerken eklemem lazım. Şimdi göstermek için tamamını ördüm. Buradan birleştiriyoruz. Önce ortayı, sonra bu kenarlara bunları sokuyoruz. Bir tane de buraya sokuyoruz. İsterseniz 1 3 diye de yapılabilir. 1 2 1 2 diye de gidebilir. Yani nasıl dilerseniz yan yana birleştirdikçe istediğiniz büyüklükte bir şey yapabilirsiniz. Evet, şimdi birleştirmeye geçelim. Birleştirmeyi de bütün trabzanlardan birleştirmedim tek tek. Bakın şöyle aralıklar bırakarak birleştirdim. Size de şimdi bu şekilde göstereceğim. Evet, şimdi şu motifimize bakın şuradan başladım. Buraya kadar ördüm. 2 tane zincir çekiyorum. Önce şu köşeye birleştireceğim arkadaşlar. Şunları araya nasıl soktuğumu göstermek için şuraya bir tane birleştirmem lazım. Daha net anlaşılır. 2 zincir çekiyorum. Buraya giriyorum. Bir sık iğne ile birleştirip yine 2 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Aynı boşluğa 2 trabzanımızı yapıyoruz. Sonra trabzanların tepesine yine, daha doğrusu sık iğnelerin, burada sık iğne yapmıştık, trabzan diyorum ama komple bir sıra böyle örerek devam edip bitiriyoruz. Buranın birleştirmesi bu kadar. Şimdi sonra şuraya bir motif sokacağız. Şurayı örüp dönüyorum. Evet, şimdi şunu sökeyim, tekrar başlayalım. Şunu birleştirdim arkadaşlar. Bakın sadece buradan birleştirdik, burada bitirdik. İpleri koparmıyorum, sonradan gizleyeceğim. Şimdi şuraya bir motif sokacağız. Bu motifi sokmak için önce şuradaki motifin bu 4 zincir boşluğuna birleştireceğim. Bunu birleştirmedim çünkü burada motif yok. Önce buradan birleştireceğiz. Sonra trabzanların üzerinden buradan buraya kadar birleştireceğiz. Şöyle yapıyoruz. Burayı yapmaya başlarken 2 tane zincir çekiyoruz. 2 trabzandan sonra köşeyi yaparken 2 zincir, aynı şurada birleştirdiğimiz gibi geliyorum. Bunu buradan alıyorum. Boşluğa giriyorum. Bir sık iğne yaparak birleştirdim. Şimdi 2 zincir çektim. Döndüm. Buraya bir trabzan yapıyorum. Bu bir trabzandan hemen birleştirmeye başlıyorum. Köşe olduğu için, orta olduğu için burada bir taneden hemen birleştiriyorum. Burada açıklık olmasın diye. Bakın şunu birleştirmişim zaten. Hemen yanındakine giriyorum.
Biraz buraya yakınlaştırsak herhalde daha iyi olacak. Evet. Bunu birleştirmişiz. Hemen yanındakine giriyorum. İlmeğimi buradan aldım. Birleştirdim. Burada ilk trabzandan birleştirdim. İkinci trabzanı yapıyorum. Boşluğa, köşedeki boşluğa yaptık. Şimdi sıradaki yuvaya giriyoruz. Üçüncü trabzanı yapıyorum. Şöyle dördüncü trabzanı yapıyorum. Şimdi birleştirmeden sonra 3 tane trabzan yaptım. İlk bir taneden birleştirdim. Sonra 3 tane trabzan yaptım. Burada da 1, 2, 3 tanesi saydım. Diğer motifi girdim üstünden. Buradan aldım. Şöyle açalım biraz. Şöyle birleştirdim. Şimdi bir doladım. 3 tane daha örüyorum. Sırayla her bir alttaki şu yalancı sık iğnelerin üzerine giriyoruz. 3 tane örüyorum. 2, 3. 3 tane ördükten sonra buradan da geliyoruz. 1, 2, 3. İlmeği alıyoruz. Burayı çok sıkıştırmıyoruz. Şöyle yan yana duracak şekilde bir doladım. Tekrar 1, 2, 3. Alıyoruz buraya. 1, 2, 3. Üçüncüye girdim. İlmeği buradan çektim. Tekrar. Şimdi tabii bunu böyle tekrar tekrar derken bu yaptığımız trabzan sayısı 16 tane olacak. Şimdi 3 tane yapıp sayalım. Kaç tane yaptığımızı. Şimdi şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 olmuş. 13 olmuş. 3 tane ördük. Yine birleştirelim. 1, 2, 3 diyoruz. Birleştiriyoruz. Şimdi 13 dedik trabzan sayısına. 14, 15, 16. 16 ortamız. Geliyoruz bu 16 trabzanı da şu iki motifi, pardon tutamadım şurayı. Şu iki motifi birleştirdiğimiz noktaya tığımızı geçiriyoruz. İlmeğimizi buradan aldık. Şimdi hemen yanındakine yine bir trabzan yapıyoruz. Bu ilk trabzanı şimdi bu motife eklemeye başlayacağız. Bu ilk trabzanı da burada 2 tane yapıyoruz ya köşede. Bunun birincisine birleştiriyoruz. Yine bunu da burada açıklık olmasın diye hemen birinci trabzanı birleştirdik. Bu birinci trabzanımız. Şimdi yine 3 tane yaparak birleştireceğim. 1, 2, 3. 3 trabzan yaptım. Geliyorum buradan sıradakinden başlıyorum. 1, 2, 3. Üçüncüye battık. İlmeğimizi buradan aldık. Tekrar şimdi 1, 2, 3 bıraktım. 1, 2, 3. Üçüncüye battım. Birleştirdim. Şimdi bakın burayı birleştirmeyi bitirdim. Şurayı bitirdik. Buradakine birleştirmeye başladık. Tekrar 1, 2. Bunu tamamen isteğinize göre de yapabilirsiniz. 2 taneden sonra da bu işlemi yapabilirsiniz. Şuradaki görüntü nasıl hoşunuza giderse. Komple tek tek de birleştirebilirsiniz tabii ki. Tabii bunu da şimdi bu tarafta 16 olacak. Şuraya kadar 16 yaptık. Buradan sonrası da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 oldu. 11, 12, 13, 3 tane daha yaptım. 1, 2, 3 dedim, saydım. 14 sırayla şimdi. Pardon, şurada 2 kez batmışım, özür. Şurayı tekrar yapalım. Aynı yere batmışım. Şuraya batacağız. 3 tane oldu. 1, 2, 3 geldik, birleştirdik. Sonra tekrar 1. Şimdi köşeye geldim. 2, 3 tane
denk geliyor mu ona bakalım, yanlış olmasın. Bazen atlayarak batabiliyorum. Evet, şuradan 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Evet. Köşeye 2 tane yaptığımda 16'yı tamamlamış oldum bakın. Geliyoruz yine 1, 2, 3 diyoruz buradan. Birleştirdik. Bu araya motifi sokmuş olduk. Şimdi şu tarafı aynen örüyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Köşe boşluğunun içine giriyorum. 1, 2 tane trabzan. Sonra her bir sık iğnenin üzerine yine bir sıra buraya gelene kadar şöyle bir elimde buruşturdum. Burayı birleştirdik. Şimdi burayı örüyoruz. Şuraya kadar zaten 2 trabzanı yapmıştık burada. Buraya birleştireceğiz. Şimdi buraya kadar örüp dönüyorum. Evet, şimdi burayı da tamamladım. Bakın buraya geldim ve birleştirdim. Zaten 2 tane burada trabzanımızı yapmıştık. Birleştirip bir tane zincir çekerek şöyle burayı ipimizi keselim. Dediğim gibi bu temizleme işlerini büyük modellerde sonradan yapacağız. Şunları kesmiyorum. Hani sonradan üzerine kesmeyin daha doğrusu. Ben şimdi bunun devamını getirebilecek miyim bilmiyorum. Sonradan üzerine etrafına böyle bir sıra komple trabzan yaparken aralarda gizleriz. Gizleyebilirsiniz. Evet, bu şekilde birleştirdik arkadaşlar. Şöyle bir motif, iki motif, bir motif, iki motif şeklinde gidecek. Şuraya da aynı şekilde buraya geçirdiğimiz gibi birleştirerek devam edeceğiz. Dediğim gibi önce ortayı yaparsınız böyle peş peşe şuralardan birleştirerek, sonra da kenarına. Şimdi mesela şuraya bir tane yaptık. Şöyle göstereyim daha doğrusu. Buraya yaptık. Bakın. Şuraya bir tane daha yaptığımızda daha genişini elde ediyoruz. Enine boyuna istediğiniz ölçülerde örebilirsiniz bunu. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Aynı zamanda yatak örtüsü dedim, runner dedim. Çok güzel hırkalar da yapılabilir. Onu da söylemek istiyorum. Hırka da yapılır örerken. Tamamen aklımdan geçen fikirler bunlar. Mesela hırkada tabii yani şimdi yakayı kolu bilmem neyi gösteremiyorum şu anda sizlere. Ama motifi yarım yaparak ayarlayabilirsiniz. Yani şurada bakın 18 tane yuvarlakta 18 tane yapıyoruz. Bunu tamamen yarıya düşürerek her birini tabii ki 9 tane mesela yaparsınız trabzana. Şöyle yarım motifler yaparak ayarlanabilir her tarafa. Evet. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha güzel modellerde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.